Сэ Анзорей Даухэ сащыщщ, си цӏэр Илхамис. Мыбдеж сыкъэкӏуащ, ауэ мыбы щӏэсхэм зэ сеупщӏынущ. Тыркубзэкӏэ сыпсэлъэну хьэмэ адыгэбзэкӏэ сыпсэлъэну? Мыбы щӏэсхэр нэхъыбэр адыгэу щытым, адыгэбзэкӏэ къыбжесӏэнущ жысӏэну тӏэкӏур. Ауэ куэдым зыхамыщӏыкӏыну щытым, тыркубзэм есӏуэнтӏэкӏыжынущ. Дэтхэнэра жысӏэну ар къызжыфӏэт зэ. Хэкум къикӏа тхьэмадэхэр фӏыуэ фызогъэблагъэ. Мыбы сыкъэкӏуащ, Алыхь разы къыфхухъу. Мыбы щыӏэхэр бгъэгушхуащ. Тхьэм хьэр зэман хуэдэу хъеркӏэ, гурыфӏэгъуэкӏэ фыкъигъакӏуэ, дынигъакӏуэ, дызэкӏэлъигъакӏуэ. Мыбы къэкӏуа зыгуэр жызыӏэнухэм псоми ӏейуэ дахэу зыгуэрхэр жаӏащ, ӏейуэ куэд ящӏэ. Сэри мыдей ӏейуэ куэд исӏэмэ, си бзэм къиӏуэтэфыркъым ари, нокъусану зыгуэр жысӏэм къысхуэвгъэгъу. Мыбы жаӏа псом нэрэ нэхъапэ дэ ди бзэр зэрыкӏуэдыр псоми фолъагъу, фощӏэ. Мыр дахуэдэу кӏуэдами, сэ си щхьэ кърикӏуа зыгуэр къывжесӏэнси, мыр мыкӏуэдыну сыт ефщӏэфынуми нэхъыфӏу КАФФЕД-ми къыгурыӏуэнщ, ДЭРНЕК-ми къыгурыӏуэнщ. Сэ сыцӏыкӏу егъэджакӏуэт, сыщыщӏалэм цӏыкӏу езгъэджащ. Илъэс тӏощӏрэ тхурэ сылэжьащ, илъэсипщӏрэ имрэ адыгэ къуажэхэм сыщылэжьащ, адыгэ цӏыкӏухэр езгъэджащ. Нэгъуэщӏ щӏыпӏэ садзми, цӏыхугъэ къэзгъуэтурэ адыгэ къуажэхэм сыкӏуэжащ. Адыгэхэр езгъаджэм нэхъ къащтэт. Дэ сэ сыщыхуежьар минрэ щибгъурэ адыгэр къызгурыӏуэжаӏым, етӏуищыр. Блыщӏым цӏыкӏу езгъаджэу сыхуежьэри, япэ дыдэ сэ си къуажэ сыщылажьэти, мектэбым къакӏуэ цӏыкӏухэм тыркубзэ зы псалъэ ящӏэтэкъым. Зы псалъэ тыркубзэ ящӏэтэкъым. Япэкӏэ щӏэ тыркубзэ едгъащӏэти, яужькӏэ еджэным яужь сихьэт. Ауэ ямыщӏэм сыт жесӏэн, сэ адыгэбзэкӏэ езгъаджэти, а жылэм езгъаджэ егъэджакӏуэхэм нэрэ нэхъапэ езгъаджэт сэ ахэр. Илъэсипщӏ дэкӏс къуажэхэм джэрияныр къакӏуэс, телевизионыр къакӏуэри, цӏыкӏухэр чат-пат жаӏэурэ тыркубзэ ящӏэурэ къакӏуэ хъуащ. Илъэсипщӏ дэкӏа нэужь телевизионым едэӏуа нэужь цӏыкӏухэр зи адыгэбзэ ямыщӏэу тыркубзэ ящӏэу мектэбым къакӏуэ хъуащ. Псоми жывоӏэ, дэ ассимилэ дащӏт, дагъэкӏуэд, дэ дызыхэсхэм къыдаплъа фэм хуэдиз дэр-дэру зэттыжаӏым. Дэ ассимилэ зыщӏар ахэрам, дэращ. Япэ дыдэ бзэр зымыдэжахэр къуажэм къыдэкӏыу иджы Айдын жыхуаӏэм хуэдэу еджахэм я цӏыкӏухэм ямыгъэпсэлъэж хъуащ. Аа, фымыгъэпсалъэ. Дэ мыр дгъэпсалъэм тыркукӏэ фӏыуэ еджэфынӏэми, пщэдей меймунышхуэ хъунӏэм жаӏэурэ, абыхэм къуажэм къагъэзэжа нэужьи, Абы и гъунэгъухэр, и унэкъуэщхэр, и къуэшхэм я бынхэр абыхэм деплъейурэ тыркубзэм нэхъ хуеӏэ хъуа псори. Иджы дэ ди бзэр зыгъэкӏуэдар телевизионращ. Белки araştırmacıхэм ящӏэ мыр, дэ ди акъыл хущӏыхьэрэм, ауэ сабийр, сабийр къэхъуу мыдежым щыбгъэукӏуриям сыт зэхихми ар зрегъащӏэ. Телевизионым махуэ къэс, сыхьэт къэс пщэдджыжьым щӏэдзауэ пщыхьэщхьэм къэсыхункӏэрэ телевизионым щедаӏуэкӏэ зэи дымыщӏэурэ тыркубзэ зрегъащӏэри, hani ana dil жыдоӏэ, ana dil. Ana dilыр, ana dilыр тыркубзэу мэпсалъэ, дэ адыгэкӏэ депсэлъауэ щытмэ. Иджы Къайсэр мыхуэдиз цӏыху щоджэ, Марэш мыхуэдиз щоджэ, Анкъэрэ мыхуэдиз щоджэ, си къуэшхэр, си нэхъыжьхэр, ныбжьэгъухэр. Мыр мектэбым щыӏухкӏэ. Унагъуэм щызэдгъэзэхуэжын жыпӏэкӏэ, нем адыгэбзэр цӏыкӏухэм пхуегъэщӏэжын. Мыдей щӏэсхэм нэхъыбэр 40 yaşым и щхьэс, 30 yaşым и лъэгум zaten адыгэбзэ ящӏэрэ, телевизион фухуэрэ, телевизионкӏэ, видеокӏэ унэхэм щӏэплъхьэрэ къыщалъхуа махуэм щыщӏэдзауэ абы ебгъэдауэ, мыр япэм зэрыщытам хуэдэу мыхъужми ебгъэщӏэжыфынт, мыр фхуэщӏэн ӏейуэ фӏы хъунс сэркӏэ, сэ си гупсысэмкӏэ. Нтӏанэ КАФФЕД-ым мыр ищӏэфынс. Сэ ди къуажэ сыщыдэсым минитӏ нуфус иӏэт. Ныджы къуажэм дэсыжыр щэс, нуфус щэс зэрыхъужыр. Псори зэбгрыкӏащ. Адыгэ къуажэхэм нэхъыбэм мектеп дэтыжӏэм, ауэ КАФФЕД-ым кӏэнэми ищӏэфынс. ӏэмал зэриӏэкӏэ. Тыркуем псомикӏ адыгэ къуажэ мектеп зыдэтхэм хьукумэтми ищӏэу, КАФФЕД-ми ищӏэу, псоми ящӏэу öğretmen езыгъэджэнухэр абы хуегъэдзын, хуегъэдзынс мы яужь уихьэм, мыр пхуэщӏэнс. Адыгэбзэ ирагъэщӏэфынс. Ахъумкӏэ ныджы пщӏэ методхэмкӏэ адыгэбзэр кӏуэдынс. Къыхуегъэну ӏэмал иӏэм сэ къывжесӏэнур мырат, псоми Алыхь разы къыфхухъу, Алыхьым хъеркӏэ зрегъатэ.